txedmeḍ akkagi, am d-iniɣ ṣṣeḥ, aṭas ur t-neẓri ara. Ilaq ad t-ẓren akk medden. Sincèrement, ilaq ad ẓren medden. Ur ẓriɣ kan ma tesleḍ-iyi-d kemmini d aya. Ay d-selleɣ, antik. Antik, très bien. Donc, azul fell-awen arkelli, azul d aḥmayan, aql-aɣ han ad d-keččmen akk yiwen yiwen. Ẓriɣ, c'est juste une toute petite vidéo pour un témoignage. Donc, ur d-qqareɣ ara anta la personne, alamma tufam-tt-id kenwi. J'aimerais bien ad tt-id-tafem, la personne-agi, ma ad tkumaṣi lehdur. Xaṭer la personne-agi aṭas i s-nesbabbay. Nekkini même ahat uɣaleɣ qrib yumneɣ. Alors que finalement, deg wasmi tt-issineɣ, ttafeɣ-d belli tɣelḍem mliḥ, mliḥ a Leqbayel. Tɣelḍem, vraiment tɣelḍem. Ad wen-d-iniɣ la vérité, tɣelḍem mliḥ. Donc, azul fell-awen, a wigad i ɣ-d-yettabaɛen arkelli. Aql-aɣ-id ttali 68, 69. Ad naweḍ 100, ad nkumaṣi. Je sais que ça va vite. Donc, il y a une personne très, très importante yid-neɣ. Attan dagi. Tesɛa aṭas, aṭas, ba, ba, ba. Llan wid i tt-id-yufan, hein? Chapeau, hein? Allah يعطيكم الصحة. Ma wagi yeqqar siki. Nniɣ-ak af-itt-id, ay tposer la question. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi d-ittabaɛen. Donc, aql-aɣ nekk d yiwet nniḍen, azul fell-am. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul akk i warrac-nneɣ. Bɣiɣ kan ad kem-seqsiɣ, ẓriɣ belli 2001, par exemple, aṭas i tɛawneḍ deg Iqbayliyen. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ɛawneɣ Iqbayliyen, nemɛawan. Akka. Oui. Axaṭer, en 2001, nesɛa un local di Montreuil, iqdimen, wigad i d-yusan les années 99, ayen akka irkelli, ẓran. Yuɣal d tajmaɛt taddart. 232 mètres carrés. 232 mètres, 232 mètres carrés i iruḥen i tmurt taqbaylit kan akka, deg waḍu. Iruḥ kan akka, deg wacu, ulac ur nečči ara din, ulac ur neswa ara din, ulac ur ngin ara din. Iruḥ tura. Lameɛna, asmi i d-tewweḍ, c'est-à-dire un ordre d'expulsion, dayen nerfed ifassen, ur nezmir ara ad nxelleṣ les loyers, eh ben, yiwen ur t-nufi s idis-nneɣ. Ass-agi, les archives akk n Lwennas, atnan dans deux box. I kriɣ 200 euros par mois depuis 2007. Mwac ad ten-ččen iɣerdayen. Ma lukan les box, lukan mačči les box-agi, c'est-à-dire les archives-nni ad ruḥen. Ah, déjà bdan-ten iɣerdayen. Ussan-agi armi d iruḥ uɣeɣ ddwa iɣerdayen. Bdan-ten iɣerdayen. Umeɛna maɛlic, umeɛna tagi, ḍefreɣ, akken qqaren, acenfir n ulɣem di ṣṣeḥra, neɣ akken qqaren, qqarent teqbayliyin, i neqqar di lǧiha-nni ɣer-neɣ. Nezzeh ṭṭbel n lɛesker. Tessneḍ wagi wala-agi, a Dda Ḥmed? Wallah, ma ssneɣ-t, kemmini aṭas i ḥefḍeɣ ar ɣur-m. Surtout ilaq ad s-d-ɛawdeɣ awal-nni, Aɛraben znuzun nnḥas, nekkni nesɛa deg wulawen-nneɣ. Awal-agi, a Malika, am d-iniɣ, aḥuddu aḥunnu fell-am. Anezzeh-agi n ṭṭbel n lɛesker. Zik-nni, di lgirra-nni n Lalmani. Alors, akkenni, ad awin arrac-nneɣ, ad sen-sselsen, ad ten-awin ɣer l'Indochine. Amek txeddem l'armée française di Larebɛa n At Yiraten, ass n larebɛa d ssuq. Alors, syin seg At Dwal, seg At Ɛisi, seg win, si lǧiha-nni n Meqleɛ, irkelli, twalaḍ ttsewwiqen akk ɣer Larebɛa n At Yiraten. Tteffɣen-d Iṛumyen s les fanfares-nni-nsen, kkaten la trompette. Ah, oui. Ad jemɛen iṣurdiyen en même temps. Ala, ad kkaten la trompette di tlemmast n ssuq, akken kan awayen d ayen nnejmaɛen d yimsewwqen, ad bdun ad kkaten la trompette. Umbeɛd arrac-nneɣ seg wakken-nni ur ssinen ara d acu d la trompette. Ssnen kan aqeṣṣab. Ad d-nnejmaɛen akk. Ssinna, mi walan jemɛen-d ayen i sen-ilaqen, ad leḥḥun timendeffirt. Wigad-nni d ayen cummen ccemma-nni n Sidna Mɛemmer. Ad ten-ṭṭafaren. Tinna, ccemma n Buǧlima. N Buǧlima i s-neqqar nekkni. Atan ihi. Mi wwḍen ar daxel n lkazirna, ad ɣelqen fell-asen tiwwura. Azekka-inna ad ten-ceggɛen d les tirailleurs ar l'Indochine. Azekka-inna ṣṣbeḥ ad ruḥen imawlan-nsen. La sentinelle iwsawen yeɣleq uportail. Ad sen-qqaren, anda llan warraw-nneɣ? Ad yenṭeq la sentinelle s iwsawen. Ad s-yini, netkellex-u, nkellex-iken. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Fehmeɣ. Lukan am d-iniɣ diɣen takit, acu tenniḍ meḥsub wigi d-isɛeddayen tuɣac n Lwennas, ttawin asurdi nutni neɣ ur ẓriɣ ara, parce que normalement les droits d'auteur, ils seront versés quand même à la famille neɣ le compte n Lwennas, xas akka yemmut. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, déjà, télévision n tmaziɣt-agi, Berbère Télévision, yagi yellan seg wasmi tebda. Lwennas, ḥesben-t netta akked Wakli Tala kif kif. Il fait partie, ayen, du folklore. Llan kan rebɛa iɣennayen umi ttdeklarin au réel. Wiyaḍ-nni lkulli, rien du tout. Wigad-agi akk i d-ixelqen les télévisions, xelqen-d des comptes deg wacu ttawin-d akk la pub, et cetera. Kul yiwen ar lǧib-is. Tawacult Lwennas neɣ Lsas Meɛtub Lwennas, il ne touche absolument rien. Donc, llan wigad i t-yenɣan, llan wigad yeswan idammen-is, llan wigad i t-yukren. Et ur yelli d lḥukuma, ur yelli d at ičumar, d atmaten-is. Win isemman iman-is, win yefkan iman-is isɣi idurar neɣ ur ẓriɣ ara d acu-t. Yella Meɛtub Lwennas i wakken ad d-yejmeɛ yid. Yuɣal d aɛeccar. Voilà. Yuɣal d aɛeccar, umeɛna ad nanef i waman ad lḥun. Akka. Ouais. Axaṭer ad d-yaweḍ wass deg wacu d nitni ay ixesren, mačči d Lwennas neɣ d tiktiwin n Lwennas ay ixesren, ḥaca nitni, axaṭer ils sont en train de retarder les idéaux de Meɛtub Lwennas. Axaṭer Lwennas, yenna-ak ayen nettnadi ad t-id-nbeggen s tehri. Ouais. Yis abrid ad t-nenǧer. I tehri. Iwi, ilaq arrac-nneɣ ad ruḥen ad ɣren Nietzsche. Ouais. Kul yiwen ad icemmer i yiɣallen-is. Ur nessenday ara awal. Ssenduyen medden iɣi, ma d awal. Wali kan qɛed ciṭuḥ amikru-nni-inem, waqil ur tsellen ara mliḥ mliḥ. Wellah a Dda Ḥmed, d ayagi sɛiɣ yiwen n tilifu, d amɣar am nekk. Ah, weltma-s Lwennas Meɛtub ur tesɛi ara tilifu, am d-naɣ yiwen a sidi. Ala, ala a Dda Ḥmed, ẓriɣ, telha leqnaɛa di ddunit. Ouais. Aniɣ ma yella wi d-yessawlen, ad s-rreɣ, ma ulac-it, maɛlic, akka neɣ aya. D ṣṣeḥ, awal igerrzen, d awal. Tayeḍnin a Dda Ḥmed. Nekk d tameṭṭut ay wa d gma, wa d tizya n mmi, wa d baba neɣ d ɛemmi neɣ d xali, akka neɣ aya. Donc, ayen nettemyili akk. Tura, awufan, win yebɣan taqbaylit, win yebɣan ad tqeɛɛed tmurt n Leqbayel, ha? Ixxamen skaččwen, tullas-nneɣ burent akk. Justement, va me poser la question ɣef annect-agi. Va me poser la question. 22 sna, 23 sna. Ouais. Ad yaɣ lviza, ad yaweḍ ar dagi ar Fransa, kra tmesḥuft-nni yellan di l'éco-trap n Fransa, ama d l'handicapé neɣ timɣarin-agi yakk yewwet Rebbi. Les cas sociaux, ouais. Les cas sociaux-nni irkul ad t-taɣen, mbeɛd i teqbayliyin, wa ad t-yaɣen, bien sûr, ad qellbent wa ad t-iɣummen. Akka neɣ aya? Ad ttkellixen imir iǧadarmiyen, ccix lǧameɛ, ipulisen, iɛerbuben, imilitaires. Umana, tenna-yas teẓgi tqabact, tɣurreḍ-iyi, tenna-yas, tḍurreḍ-iyi, tenna-yas afus seg-m. Ouais. Axaṭer ass-agi, asmi rǧiḥen irkelli wigad-agi akk, asmi rǧiḥen am iḥuqay. Netta ur lḥal, akken yeqqar Lwennas deg wawal-is, lɛerḍ i leḍyur, d iḥiqel, yessexdam-it uṣeggad. Ouais. I wakken ad yelqeḍ atmaten-is akken ad ten-iṣegged. Ar din i nleḥḥu, justement, ar din i nettɛici. Daxel-nni nettɛici akka tura. Daxel n wagi, ayagi nettɛici. Ɣef wayagi, lukan, axaṭer lukan ad d-wehhiɣ f wayen i ɣ-yeḍran, ad d-wehhiɣ s yiwen uḍad, meɛna rebɛa ar ɣur-i ad d-rren. Ad ttḥezzibeɣ. D aḥezzeb f wacu ur d-nṭiqeɣ ara. Zemreɣ ad d-iniɣ yiwen wawal. Malika Meɛtub d taqbaylit taḥurrit. Malika Meɛtub mačči, ur temmal ara ar iɛerbuben neɣ ar Izzayriyen. Malika Meɛtub c'est une vraie Kabyle, xaṭer yumayen ay nemsawal, tenniḍ aller à Stalingrad au nom de toute la Kabylie pour l'union des Kabyles. Wagi, ça m'a marqué, am d-iniɣ la vérité. Umbeɛd ma ttxezzireɣ akk lɣaci qui disent n'importe quoi sur Malika Meɛtub, Malika Meɛtub, ay atmaten, ur ilaq ara ad s-nesbabbay, axaṭer déjà d rriḥa Lwennas, tagi d yiwet. Tis snat, peut-être ur tesɛi ara l'expérience di le terrain, mais après teḥfeḍ, peut-être ahat tesɛa lḥeqq ayen i txeddem, xaṭer ur tḍur yiwen, ur tḍur, jamais tḍur taqbaylit. Ayen txeddem akk, jamais tḍur taqbaylit. En plus. Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi. Ruḥ. Ad k-qqareɣ, ur bɣiɣ ara, inɛel bu win yeqqaren sidi nekk. Akka neɣ aya? Ouais. Nekkini, le militantisme, mačči n yiḍelli, mačči n wass-a neɣ n yiḍelli, deg-s i d-luleɣ. Aḥuddu aḥunu fell-am. Depuis le lycée, akka neɣ aya? Ouais. Seg wass, widak i yi-ssnen, mebla, j'ai rien à prouver. Maintenant, taqbaylit-iw, nekkini ttɛiciɣ-tt. Je la revendique pas. Je la vis au quotidien. Maintenant, nekkini, je suis une émigrée. Nekk ɣur-i tidet, akken yeqqar Lwennas, tidet attan di tmurt-iw. D awal lɛali. Je ne suis pas là pour donner des leçons. Zemreɣ ad ɛiwneɣ. Ha? Ma yella kra ad iyi-d-ḍelben warrac n tmurt. Tfehmeḍ-iyi-d. Ma d innahen-agi irkelli, akka neɣ akka, moi, c'est le concret. C'est le concret et en même temps, zemreɣ ad ẓedmeɣ, ma ẓriɣ llan 100 deffir-i. Akka. Ɣef wayagi, xir-iyi ad qqimeɣ anda i yi-tuɣ. Axaṭer tekfa tin akkenni, mi ara afeɣ yiwen, ha? Balak ur yessin ara, ur yessin ara même pas ansi d-yettcerriq yiṭij, ma si ccerq neɣ si lɣerb. Ouais. Ad ireggem di tyessetmatin n yergazen. Nekni di teqbaylit neqqar-as, o ma tewteḍ aqjun, aqjun, ad tmuqleḍ s udem imawlan. Au moins, c'est ça. Axla din a lɛebd. Axaṭer wigad-agi irkelli ay yettellin imawen-nsen, i yi-d-yettaddren. Je les défie. Asmi ma yedder, hein? Ouais. Ma yella win izemren ad iyi-d-yadder. Mais Comme d iḥeqqaren. D iḥeqqaren, axaṭer walan tilawin i nella, umeɛna ḥemdullah ya Ṛebbi. Mmi ay yettimɣur. Ouais. D nekk i s-yefkan ttriḥ u netta ad yesfuǧǧa. Imi nuɣal d lawan-nni qbiḥ tura. Akka. Ah oui, tura, c'est normal. D lawan-nni qbiḥ tura. Ouais. Akkagi, ma twaliḍ, ziɣ qerraḥ. Akka neɣ ala? D ul tesɛiḍ i sɛiɣ. Ad iruḥ yiwen, ad k-d-yekcem ar tbaqit, ha? Ad k-yini yemma-k neɣ mačči d yemma-k, neɣ kečč txedɛeḍ gma-k. Mačči ad txedmeḍ ticraḍ-nni taɛrabin, neɣ ad txebceḍ iman-ik am taɛrabt. Ha? Wellah, am d-iniɣ, tenniḍ-iyi-d aṭas n lehdur, ɛeǧben-iyi mliḥ, mliḥ. Yiwet, asmi i mi-ssawleɣ, nniɣ-am ɣef Stalingrad, tenniḍ-d a Dda Ḥmed, je serai là. Y a pas de souci, ad n-ruḥeɣ, surtout, surtout, d ayen i yi-ɛeǧben aṭas, aṭas, nniɣ-t-id plusieurs fois i lɣaci. Je sais que peut-être y a, ad tagadeḍ ciṭuḥ ɣef la sécurité neɣ acu, mais le fait tenniḍ-iyi-d, non, je parle de la sécurité de la personne parce que, ouais, ouais. Ah, ḥuddu ḥunu fell-am, am d-iniɣ la vérité, c'est quelque chose de formidable. Umeɛna. Une femme qui, umeɛna. Ouais. D'accord. C'est-à-dire, d lawan ad nemǧawaz. Ouais. D lawan ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Umeɛna, il faut pas que chacun tire la couverture de son côté. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Xir meqqar ad susmeɣ, akka neɣ ala? Ilaq ad nedder akk, ilaq ad nedder akk ɣef usemmiḍ. Ass yecban ass-a. Ilaq kul yiwen ad yessirqiq ẓẓerb-is, akka neɣ ala? Ouais. Yal yiwen s wacu yenfeɛ. Tenniḍ-iyi-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi aṭas. Malika Meɛtub jamais yergem-itt un islamiste. Malika Meɛtub jamais yergem-itt waɛrab. Malika Meɛtub, anwa tt-yergmen neɣ anwa iheddren fell-as d aqbayli? Est-ce que yecbeḥ fell-aneɣ a Leqbayel wannect-agi? La même chose pour moi aussi, hein. La même chose pour Lwennas, la même chose pour Ɛmiruc, la même chose akk, akk wigi iqeddcen akk ɣef teqbaylit, ttargamen-aɣ Iqbayliyen, mačči d iɛerbuben, mačči d inselmen i ɣ-iregmen. J'ai toutes les archives. Ouais. J'ai toutes les archives. Axaṭer nekkini sɛiɣ yiwen n défaut, jemmɛeɣ lekwaɣeḍ. Teẓriḍ, nekkini, ar ass-a, ur sliɣ ara un islamiste, neɣ albaɛḍ udabu, neɣ aɛrab, irgem-iyi-d, ay iregmen d atmaten-iw, mais wigad-agi, ḥemdullah ya Ṛebbi, iga-yasen Ṛebbi am yiṭij unebdu. Ouais. Neɣ am taɣaṭ di ssuq. Ḥku-yaɣ-tt-id tagi taɣaṭ, ḥku-yaɣ-tt-id tagi taɣaṭ di ssuq. Tagi d kečč ad tt-id-yeḥkun weḥd-k, ma yi-ṭṭlam. Ah oui, ruḥ. Ifḍeḥ-iten-id Ṛebbi, yerna ifḍeḥ-iten-id Ṛebbi s lɛar. Ouais. Akka. Ṣṣeḥ. Ma yi-k-id-yudder yiwen, yerna ad yesmumi. Ha? Ulac tacmat iɣelben tagi. Est-ce que Malika, nekk ma ruḥeɣ ɣer tmurt n Leqbayel, neɣ ma ad mlileɣ Leqbayel di berra, ldiɣ-tt ṣṣeḥḥat, qqneɣ-tt ṣṣeḥḥat. Akka neɣ aya. Ouais. Ur sɛiɣ le garde du corps. Ur sɛiɣ, yella win ukud tteffɣeɣ weḥd-i, leḥḥuɣ weḥd-i, ur yella win trompiɣ, ur yella win ukreɣ, ur yella win f acu skaddbeɣ. Nekk ttqellibeɣ ɣef tidet. Tidet di teqbaylit ur tesɛi ara le pluriel, isem-is tidet. Di taɛrabt ad d-tiniḍ lḥaqiqa, lḥaqa'iq. Di trumit ad d-tiniḍ la vérité, les vérités. S l'anglais, law neɣ laws, ad s-ternuḍ le S-nni. Ma di teqbaylit, yiwet tidet kan i yellan. Yiwet tidet kan i yellan. Ḥuddu ḥunu fell-am. Voilà, voilà lehdur. D awal, d awal. Yiwen ubrid. Yiwen ubrid. Ouais. Mlaleɣ-d un islamiste ad d-iqqar kunwi Leqbayel akkagi, liman, ayen at rkul, nniɣ-as teẓriḍ a mmi-s n tmurt acu ara k-d-iniɣ. Tura ad k-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. Nniɣ-as yerna k-tt-iniɣ s taɛrabt. Nniɣ-as ɛalamat ttewḥid ɣer-neɣ i tella, mačči ɣer-wen. Ouais. Nniɣ-as axaṭer lḥaqiqa, tidet, ha? Belli yiwet i yellan, yiwen n Ṛebbi i yellan. Nniɣ-as di teqbaylit i yella. Mais d acu, nutni ttɛicin s wayen nekseb nekni. Voilà, wwin-aɣ kullec. Aha, axaṭer nekni nettu acrur d tsekkurt. Neɛreḍ ad neḥfeḍ tikli n tyaziḍt. Ouais. Dɣa yuɣal ɛerqent-aɣ akk. Axaṭer nettsetḥi s wayen nesɛa. D'ailleurs, tagi kan c'est une anecdote, ad k-tt-id-ḥkuɣ, a Dda Ḥmed, parce que les Kabyles i yeɣran, ils sont complexés de leur kabylité, deg wayen tesɛa teqbaylit, deg wayen yelhan. Yiwen ubrid dinna ɣer-neɣ deg At Dwala, ruḥen-d xedmen une espèce akkenni de, une espèce de réunion akkenni, akken ad d-hedren f l'écologie. Donc, wwin-d akken ijenyuren, wwin-d akk, lḥaṣul, ruḥen-d si la wilaya, ruḥen-d si l'environnement, ulac ansi ur d-ruḥen ara. Et ruḥen-d les comités de village, ruḥent-d les associations, comme di tmurt i lliɣ, la fondation, elle est concernée par l'écologie en Kabylie. Donc, ruḥeɣ, qqimeɣ ad semḥaseɣ. Ay ihedder yiwen ujenyur. Mbeɛd ad ihedder f le compostage. Ouais. Yenna-as, voilà, le compostage, c'est de faire ceci et de prendre les ordures ménagères et de les mettre dans un endroit. Par la suite, il faut les transférer, et cetera. Yekker-d yiwen umɣar. Yenna-as, ad ɣ-tsemḥeḍ, nekkni ur nfehhem ara taṛumit, lukan ad ɣ-t-id-tiniḍ s teqbaylit. Inṭeq-d ujenyur, acu s-yenna? Yenna-as, c'est très difficile, yenna-as, parce que annect-agi ulac-it di teqbaylit. Dɣa refdeɣ afus-iw s leɛqel kan akkagi, nniɣ-as, ma ulac uɣilif, ad d-iniɣ sin imeslayen. Kkreɣ, nniɣ-as, le compostage-agi, le transfert, ayen irkelli, qqaren-as s teqbaylit, ad tnaqleḍ agudu. Voilà, nxeddem-it si zik. Nniɣ-as nekkni, les déchets ménagers, ça n'existe, tursaḍ ur llint ara ɣer-neɣ, ur nelli ara d tamurt n tursaḍ, axaṭer kul yiwen. Mi d-yewweḍ ḥertadem, akka, Oui. ad s-tceɛleḍ times, syenna ddexxan-nni ad iruḥ ar, ma tesɛiḍ les figuiers, ayen timeɣrusin, akken ad yekkes, yettekkes akk les microbes, yettekkes tizit-nni tamecṭuḥt, akka neɣ aya. Akka, swaswa. Syin akkin, ad tekkseḍ ayen akken n diri, ad d-yegri leɣbar-nni, d ayen yeftutes irkelli, ad terreḍ ama i ttjur, neɣ ad terreḍ ad teẓẓuḍ ibawen, ad teẓẓuḍ nneɛma, ad teẓẓuḍ agejdur, ad teẓẓuḍ ayen i k-yehwan ẓẓu-t. Akka neɣ aya a Dda Ḥmed? Akka swaswa, d awal igerrzen. Xaṭer nekkini ccɣel-agi déjà xedmeɣ une formation dagi ɣef ccɣel-agi, dans le compostage, donc j'ai vu ayen nxeddem ixeddmen dagi, bon, peut-être ahat un peu plus moderne par rapport ar nekkni. Meɛṭub Lwennas, as-yeqqar yiwen ubrid, Lwennas ini, atan theddreḍ ayen irkelli. Ini-as nekkini teẓram d acu xedmeɣ? Kkseɣ aɣebbar i tmussni tmurt n Leqbayel, d ayagi kan i xedmeɣ. Aɣebbar i s-kkseɣ. Ouais. Axaṭer zemreɣ ad k-d-iniɣ zik-nni bennun s weẓru akked wakal. Arǧu kan, nniɣ-am, atan yiwen, xaṭer ilaq ad neẓra, ilaq ad nehder, ad temsefham. Donc, Nna Ɛelǧiya, asmi tehlek, ttruḥun-d akk ar ɣur-s. Ttruḥun-d, ttruḥun-d les islamistes, iruḥ-d Ferḥat, iruḥ-d les jeunes, ad qqaren Amir DZ. Amir DZ iruḥ-d ar Nna Ɛelǧiya, ur d-iruḥ ara ar Malika Meɛtub. Voilà, c'est à moi de... Amir DZ, voilà. Nekkini, ad s-ibarek Rebbi, Amir DZ iruḥ-d ar tmuḍint. Akka, meɛna, wigad-agi i tessen seg umeẓẓuɣ, ur muqlen ara wigad-nni ur d-nruḥ ara, yerna deg wacu tettalas-asen, axaṭer ur nezmir i lxir ad yerr areṭṭal. Exact. Akka. ad imuqel les personnalités politiques kabyles, les artistes, et cetera, wigad i d-iruḥen, ils se comptent sur les doigts d'une main. Et nekkini, Amir DZ iruḥ-d i wakken ad iẓer tamuḍint, aɛṭit ṣṣeḥḥa. C'est que yessen acu mi qqaren l'uṣul, lwajeb, akka. Voilà, mais non, dagi Leqbayel amek gan? Ttɛassan kan anda ara d-ilqeḍ, aynas. Amir DZ-agi yelha neɣ ifuḥ, iruḥ ar umuḍin neɣ iruḥ ar win yemmuten, c'est bon. Amir DZ iruḥ-d s wul-is, neɣ iruḥ-d akken nniḍen. D abeqqa akked isebbaɛ-awen, a Leqbayel. Voilà. Justement, ilaq dinna, ilaq d akk ara d-akin, ad s-inin puisque Amir DZ. Ilaq dinna ad d-rren nnif, o lukan n wakal. Akka neɣ ala? Mačči acimi truḥeḍ, neɣ acimi d-tessufɣeḍ la photo. Yessufeɣ-d la photo. Semmeḥet-iyi, icemmer-awen. Voilà, exact. Exact. Ixdem-itt. Yeksawen iserwula, tewwim-ten-id ɣef tuyat-nwen. Non, nekkini wellah ar am-d-iniɣ, wellah ar s-fkiɣ lḥeqq, nekkini, c'est pour nous emmerder, ad ixdem la photo-nni. C'est pas pour, mačči d Malika Meɛtub qui veut emmerder les Kabyles. C'est Amir DZ qui veut emmerder les Kabyles. Uccah deg-wen. Tameṭṭut, ugad yellan akk dagi di Paris surtout. Ayen ur ruḥen ara ɣur-s? Acḥal i ruḥen? Ad ten-id-ḥesbeɣ nekkini, ẓriɣ akk anwa iruḥen. Ama d les chanteurs, ama d Leqbayel. Wellah ar ten-ssneɣ akk yiwen yiwen. Degmi, a Dda Ḥma, nekkini, degmi j'ai rien dit, ad smuquleɣ kan. Wigad-agi umi tecceḍ teqbaylit, lbaqi d aɣummu ara ɛerḍen ad ɣummen, mačči d ɛeryan ad kksen iman-nsen. Tella teqbaylit txeddem, ama d traditionnel. Kra n wanda tella teqbaylit txeddem, ama i tḥanut n waɛrab, neɣ d acawi, yewweḍ-itt ixdem-d les photos yid-s. Aql-i wwḍent-iyi-d akk les photos-nni, llant tlawin zewǧent, ugadent. Les photos-nni akk atad ɣur-i. Donc, a Leqbayel, argaz-agi yebɣa ad wen-ikkes ɛeryan. Argaz-agi ma ixdem-d la photo d Malika, bac ad wen-ikkes ɛeryan i kunwi, mačči bac ad ikkes ɛeryan i Malika. Ad wen-ittekkes ɛeryan i kunwi. Iruḥ-d avec une stratégie, iruḥ-d ar umuḍin, ur s-teqqareḍ ara ur ttruḥ ara. Semḥ-iyi, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, iruḥ-d nekkini a Dda Ḥmed. Teẓriḍ, qqaren-ak, ttemlilin lɣaci di lferḥ neɣ di lqerḥ. Exact. Tura, ass yecban ass-agi. Yal yiwen ad imuqel s iciwi-s, ad imuqel acu yexdem, qbel ad thedreḍ fiyya. Muqel keččini aɛerqub-ik ma yeṣfa. Voilà, exact. D acu? Akka. Donc, ad k-d-kemmleɣ, di tmurt n Leqbayel, jamais tella lḥemla, ayen umi qqaren l'inondation. Ayɣer? Yettili yiɣil n ssaqya, akka neɣ ala? Toujours, tura ma akka bennun, tura ma akka bennun, wa ad yekkuli ɣer wayeḍ. Qrib tuddar n Leqbayel ad awḍent ar. Donc, nos aïeux, lejdud-nneɣ, sɛan deg iqerray-nsen. Nekk, wigad-agi d-yeggran tura, ad ttaṭṭafen les tronçonneuses i tmeɣrusin i wakken-nni ad d-awin ayen, la cendre i wakken ad xedmen ccemma. Acḥal i k-ilaqen i wakken ad d-rebbiḍ tameɣrust? Akka neɣ ala? Aql-i ttrebbiɣ, nekkini aql-i deg ujardin, sɛiɣ un jardin ttrebbiɣ, sincèrement, 2 ans ayagi bac ssufɣeɣ tamandarit, armi ččiɣ aqerruy-iw. Bac suliɣ tazemmurt, armi qqareɣ aɣyul seg. Ata mazal-it di dépôt. Wigad-agi iheddren f tmurt n Leqbayel, sɛan akk lexlawi. Je les défie. Ẓer acu ara yi-d-tiniḍ, ini-yi-d awal-nni n nnḥas. Awal-nni n nnḥas, awal-nni n nnḥas iɛǧeb-iyi aṭas. Nniɣ-am, a Malik, awal-nni n nnḥas iɛǧeb-iyi aṭas. Amek? Awal-nni n nnḥas. Iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Yenna-yak Lwennas, si lǧedd n lǧedd aqbayli, yesbur ayen yesbur wulli. Xas telseḍ ad d-yennerni, nnḥas ur d as-yettaxer. Nnḥas ur d as-yettaxer. Axaṭer nekkni nnḥas nettawi-t deg wulawen-nneɣ. Aɛraben sɛan nnḥas. Inna-ten-nni irkelli s wacu ttdikurin, ttdikurin yis deg yexxamen. Xeddmen akk tiḍebsiyin, iqerwaḥen, akk. Tiḍebsi, voilà, ma d nekkni, Nesserqas-it deg urebbi-nneɣ. Alu, ilaq ad d-nekk seg wulawen, ad nexdem d tiḍebsin. Nekni d aserqes-it nesserqas, nettrebbi-t. Ḥeqq Rebbi, nettrebbi-t deg wulawen-nneɣ. Et d'ailleurs, tellement nnḥas-agi yezdeɣ deg-neɣ, uma tili tmeṭṭut tesɛa sin warraw-is, yiwen yesɛa ɛamayen, yiwen yesɛa aseggas. Tceččay taḥyuqt i win akken yesɛan aseggas. Ma yeɣyeq taqemmuct-is, a s-yini ur tetteɣ ara. A s-tini ihi, atan a s-fkiɣ i gma-k, dɣa ad yeldi imi-s annect. Annect n izigu. Ḥfaḍen-aɣ nnḥas ula daxel n wexxam. Akka. D awal, d awal, d awal igerrzen. D awal, yerna awal tenniḍ-t-id, akka tura nekkini, je fais des lives, jamais irgem-iyi waɛrab, jamais irgem-iyi ineslem, pourtant kkateɣ ɣef lislam, kkateɣ akk ɣef winna, anwa i yi-ttergamen, ttergamen-iyi Leqbayel. D ayen i Ukan d lebɣi, ad neɛreḍ ad nekkes ayen n dir, ayen yelhan, ad t-id-nesban. Tagi, ad yebdu ad yebrez. Kul yiwen ad yebrez. Ma kečč tberzeḍ-d, nekk berzeɣ, wayeḍ yebrez. Mbeɛd imir teddez tebrez. Akka. Mais le problème, atan ak-qqaren yiwen uqbayli, yiwen uqbayli fkan-as abali, fkan-as abali, nnan-as ruḥ ad tesnitwayiḍ abatimu-inna, les escaliers, ikumaṣi ifekser, yesnitwayi s ufekser, alamma d neuvième étage. Ula ad yali afsawen ad d-ikumaṣi ad d-yesnitwayi s leɛqel, yettkumaṣi ifekser. C'est-à-dire nemyezmar wway gar-aneɣ kan, wigi kan iqeddcen akka imecṭuḥen-agi. Ur nettxezzir ara afsawen, wid i ɣ-iṛebban akka nella tura akka. Ur nettxezzir ara ad iruḥ ad ibaliyi ifsawen, ugad-nni i d-yettaken des mauvaises éducations. Armi nessaweḍ ass-agi. Umeɛna, a Dda Ḥmed, xas akkagi, aql-aɣ nɛebba nnec-nneɣ i warrac-nneɣ, ad ɣ-semḥen, akken yeqqar Lwennas deg wawal-is. Tura une petite lueur d'espoir. Yenna-yak Lwennas, d ddiq i ɣ-igan akka, at littseɛ leɛmer nnuɣen. Akka. Et pourtant, tura newseɛ, tura newseɛ di tmurt. Teẓriḍ, xas rekḍen-iyi, semmḥeɣ-asen. Xas reggmen-iyi, dayen, ayen iɛeddan iɛedda, umeɛna, awufan ad yeḥbes wannect-agi, axaṭer nekkini, dayen, tura d tamɣart, nekkini xesreɣ-d am ṭṭɛam, akken yeqqar Lwennas. Ad mmeččeɣ neɣ ad isbumeɣ, umeɛna, tigad-agi, ma tkemmlem akkagi, ad tesseḥracem lɣaci, axaṭer ad aggaden ad d-ggrint twaculin-nsen, ad s-txedmem akka ɣ-txedmem. Exact. Juste une question kan. Est-ce qu'on peut récupérer? Tixret, tixret, ur ttilit ara d ajeḥniḍ izirdi. Rran-t 7 snin ar lqaleb, i wakken ad d-yuɣal droit, asmi kksen lqaleb-nni, yuɣal akken yella. D ddeɛwessu tagi. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ, est-ce que actuellement on peut récupérer le local-agi, l'association-agi, Lwennas? Ah, ya Dda Ḥmed. Dayen iruḥ. Ayen ifut, ayen ifut, ifut am lmut. Akka neɣ ala? Lmut yiwwas kan i d-tettɛeddi. Ur tezmireḍ ara, lmut mačči d aṣraɛ. Isem-is lmut. Ɣef wayagi. Dayen iruḥ, ha? Ula d-nenna. Mais ass yecban ass-agi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen usefru n Lwennas, c'est un inédit. Ixdem-it en 89, asmi d-yexlaq la RCD. Nnan-ak la MCB yemmut, tura yella uparti, aparti yenɣa un mouvement, maɛlic. Yenna-yak Lwennas. Acḥal n wid fi nettkel, nerra-ten nnig iqerra. Yal wa aḍar s wacu yennfel, s annar i d-tḍerra ddewla. Tessnem taqsiṭ iḥiqel, ɣer ɣur-s ara d-nmettel. Wigi yesmirǧiḥen ass-a, ma tɣilem s yis-sen ara tbeddel, Ad ken-id-rren ɣer laṣel. Fkiɣ-awen ttwab seg wass-a. Oui. Acu ad d-nini, paix à son âme, d aya. Yeǧǧa-d. Nekkini ur yemmut ara, wallah, kan mazal, kan ihedder-iyi-d, teẓriḍ. Ah, teẓriḍ, wallah, mazal-it, teẓriḍ, am udebbuz f iqerray-nsen. Aḥeqq Rebbi, am d-iniɣ, a Malika, wallah, armi kan heddreɣ yid-s. Zerɛeɣ awal yennerna. Lǧil ad d-iteddun, ad t-id-ttawin, tura ad d-ttawin lehdur n Lwennas. Si daxel tɛebbuḍin n yemma-tsen. Dayen, yekfa lfilm. Ah, dayen, wah. Tura ad sen-iniɣ i warrac-nneɣ, ḥadret iman-nwen. Ilaq kul ḥaǧa ay ma tmeyyzem. Mi tmeyyzem, tẓeḍmem. Ma mebla ameyyez, qqimet kan anda ken-tuɣ. Axaṭer taswiɛt qerriḥet, mačči d nekkni toujours ay yettuɣalen d iseflan. Win yebɣan ad tt-id-iseqqi. Win i s-yennan yeshel ubrid, ad yezwir, nekkni ad t-neḍfer. Xir ad tettru yemma-k, wala ad tettru yemma. Win yebɣan ayen yebɣa, je lance un appel i wigad-agi yakk ay heddren. Ad k-qqaren tamurt n Leqbayel, ilaq yal yiwen ad yerfed arraw-is, akka. Ad yerfed tameṭṭut-is, ad yekcem taddart-is. Axaṭer tuddar, as-yecban ass-agi. Puisque ad theddrem f l'islamisme, les islamistes, kra n win ki licencié-neɣ, yuɣal ar taddart-is. I di tuddar, acu d-yegran? Ḥaca wigad ur nezmir ara ad srifgen. Wigad arkelli yeɣran. Wigad ifehmen. Si lxareǧ, et si lxareǧ, on n'en a pas besoin des donneurs de leçons. Win yebɣan taqbaylit, ad iruḥ, ad yewwet aqabub-is di tmurt n Leqbayel. Exact. Donc, mačči d arraw n tmeɣbatin ay yettceggiɛ ɣer tmenǧert. Voilà. Ad yezwir netta. Yerna, acu akka win ar lḥebs, akken qqaren s teqbaylit, nnan-ak lḥebs yettwaxdem i yergazen. Akken netta waḍella. Yerna ad twaliḍ, ad walin ma d ṣṣeḥ llan Leqbayel neɣ d uffal. Ma k-id-ssufɣen neɣ ur k-id-ssufuɣen ara. U yerna, wallah ara am d-iniɣ, nekkini j'ai fait de la prison, ẓran akk lɣaci, j'ai fait de la prison. Am d-iniɣ, lḥebs axir wala taddart, teẓriḍ? Lmakla tella, ṭṭbib, wallah ar nwaḍer ar lḥebs i tt-id-xedmen. Tiktabin, journal, sport, wallah ala le matériel de sport, ma nesɛa di taddart. Sport, lmakla lɛali, lqahwa ṣṣbeḥ, bla cḥa. Ma yessewd, ad tiliḍ berrikeḍ seg yiṭij, ayen seg zilan, ad tettɣimaḍ si tiɣilt ar tiɣilt nniḍen, sin ad d-tuɣaleḍ d acebḥan. Ad d-tuɣaleḍ akk d acebḥan, nekkini d aberkan. Kif asmi d-kkreɣ bronziɣ, asmi kecmeɣ lḥebs ur yeɛqilen ara. Asmi si winna t-id-yusa, si l'Allemagne, si l'Angleterre. Allah, d ṣṣeḥ. L'Angleterre ulac iṭij. Allah, ara ḥudd. Mazal ad nexdem akka, vraiment, chapeau, chapeau. Atan aṭas, aṭas i kem-iḥemmlen. Merci beaucoup, Malika. Merci beaucoup, Malika. Aḥeqq Rebbi, am d-iniɣ ṣṣeḥ. Ruḥu s aẓekka n Lwennas. Ma twalim yella kra qui ne va pas, ilaq ad tneṭqem, ilaq ad timplikim, axaṭer axxam d axxam-nwen, ma ibedd nwen, ma yeɣli nwen. Nwen, akka. Exactement, ouais. De toute façon, mazal, ur bɣiɣ ara meḥsub ad t-id-nini akk. Bɣiɣ, parce que aṭas n Leqbayel i ɣ-d-issawalen akka ɣef Malika, Malika. Malika, nekkini ad wen-d-iniɣ la vérité. Malika Patouche. Malika ɛziz fell-i. Ad nexdem un live. Ouais. Yerna ad teldi timacinin. Ayen yellan di tasilt, ad t-id-yessali uɣenǧa. Kul yiwen ad d-yini ayen i s-yehwan. Ah oui. Nekkini, je réponds. Voilà, exactement. C'est, ha meqqaren, merci beaucoup, Malika. En direct. Ruḥ ad di lehna. Ḥadret iman-nwen. Tanemmirt a Malika, ḥudd aḥunu fell-am. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Akken yebɣa yiɣzif yiḍ, i leqrar ad yali wass. Ah oui, chaque pluie a son beau temps. Yenna-yas Lwennas, wakka m-d-issawlen, yenna-yas d arraw imayen. Dɣa ini-d yiwet lḥaǧa, l'hymne national kabyle, yeɛni, lukan ad d-nekkis akka deg imeslayen-agi, ad yecbeḥ neɣ ala? Nekkini, ẓriɣ, nekkni s Leqbayel, ad nettuɣal d alɣem. C'est-à-dire, ayen akkenni yakk yenqec, ad d-yuɣal fell-as s iḍarren-is, akka neɣ aya? Akka, akka i ixeddem ulɣem. Akka i ixeddem ulɣem. I nekkni nuɣal d ileɣman. Axaṭer ma tella taɣect icebḥen, i igerrzen, i yesɛan ṛṛuḥ teqbaylit, ulac nnig wakken d-issawlen. Tesɛa aṭas, tesɛa meḥsub win ad tt-ixedmen. Mais est-ce que kemmini, par exemple, est-ce que tu peux autoriser kagi, les artistes, ils vont, c'est-à-dire, ad tt-xedmen? Ɛni yella wasmi je leur ai interdit les artistes quelque chose, kellfeɣ-as d Ṛebbi. Teẓriḍ a Dda Ḥma, pour l'histoire, kra n l'artiste ad d-iruḥen, ad s-fkeɣ l'autorisation pour utiliser une musique neɣ une chanson n Lwennas, je leur ai toujours signé des autorisations à titre gracieux, c'est-à-dire baṭel. I netta ad issufeɣ akasiḍ-is, ad t-yezzenz, o lukan d tapakit n lqahwa ad tt-id-yaɣ i warrac, i ixeddamen-nni ixeddmen deg winna di la fondation, neɣ ad sen-d-yawi ajeɛbub-nni n yizan, akkagi deg uzɣal ttilin yizan, l'insecticide. Hein? Donc, nniɣ-ak, yella wayen ad d-nini. Donc, ma yella wi bɣan ad s-iɛawed, ma ak-yini ssenǧeq yuli deg yella yettreqrib. D adegdeg. Xas, akka neɣ ala? Xas iṣaḥ yeẓri, newwi-tt-id s nnif. Newwi-tt-id s nnif. Acu ad d-ternuḍ nnig wannect-agi? Neɣ d tijanatin. Ah non. Tanemmirt a Malika, aḥuddu aḥunnu fell-am, wellah ar yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad nexdem akka ma tebɣiḍ, chaque jour de la semaine, ad nexdem akka un petit live ensemble. Ad d-nettheggi ma tebɣiḍ, ad d-nettheggi akka meḥsub akk, ad nwali lɣaci acu les questions i seɛɛun. Lwennas, teẓriḍ, a Dda Ḥmed, Lwennas. O lukan mazal yemma tettarew, ur tezmir ara ad t-id-tawi sin iberdan. Ah oui, bien sûr. Lam yalid wa lam yulad. Justement, ilaq ad nehḍer ɣef wawal-agi, xaṭer ay atmaten, ilaq ad teẓrem umi qqaren medden le rebelle, ilaq ad teẓrem umi qqaren rebelle. Tura wigad yeɣran taṛumit fehmen. Xaṭer ma ad d-iniɣ je suis le rebelle, ma ad d-iniɣ je suis rebelle, d'ailleurs netta yenna-t-id même twalaḍ yiwet l'émission akkenni, de la rue. De la rue. De la rue. Asmi s-yenna, yenna-yas tu es le rebelle, yenna-yas xaṭi, yenna-yas je suis rebelle, je suis pas le rebelle. Rebelle. Voilà. Awal-agi d isem. D isem-is, ama ad d-tiniḍ Zembla, neɣ Hulk, neɣ tenniḍ-d winna isem-is Spartacus, netta yenna-yas nekkini isem-iw rebelle. Voilà. Mais les rebelles llan di lgirra-nni, llan tura, ncallah ad d-rnunt teqbayliyin, ad d-rnunt les rebelles, ad d-rnun, llan Amiruc, c'est un rebelle, Dda Ḥmed, c'est un rebelle, arrac-nneɣ di tmurt n Leqbayel, c'est des rebelles, ha-tt ass-agi daɣen ilul-d un rebelle, tfehmeḍ-iyi? Mais rebelle weḥd-s, C'est pas la même chose. Isemma i yiman-is, yenna-ak imi d-luleɣ d aqbayli, isem-iw imenɣi. Xas teḥfa tdukli, ad tt-id-smesdeɣ. S tagi ad tt-nextem. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥunnu fell-am. S taɛrabt, rufiɛ lqalam. Awa xaṭer, rnu-yi-d yiwen wawal s teqbaylit, imi d-tudreḍ taɛrabt-agi, ur bɣiɣ ara ad tt-fakeɣ s taɛrabt. Taɛrabt-agi, tagi, rufiɛ lqalam-agi, iwɛer. Iwɛer mliḥ. Ur ḥmileɣ ara. Akka a Dda Ḥmed. Ah oui. Wallah. Ẓriɣ ara, ilaq s teqbaylit kan, rnu-yi-d abɛaḍ n wawal s teqbaylit lɛali, parce que aṭas n yimeslayen i yeɛni d-lemdeɣ ɣer ɣur-m. En plus, aṭas n yimeslayen i tgardiḍ am kemmini, am Lwennas, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛni chapeau. Aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n lemtul i d-ḥefḍeɣ di ɣer ɣur-m. Am d-iniɣ, aql-akem-id yerna di Fransa, mais quand même, mazal teṭṭfeḍ tameslayt taqbaylit, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Yerna a Dda Ḥmed, ma twaliḍ mmi dagi yetturebba, ad yettɛici di tmurt, fkiɣ-t ɣer le stage. C'est le mois de février. Ah, mačči d stage, yenna-d fkiɣ-t ɣer lḥebs, akka. Ala, fkiɣ-t ɣer stage ɣer tmurt n Leqbayel, akken ad yenḥaf netta akked watmaten-is. Ah, xlas kan meskin, a ssiɛqa ad yerwu tiɣemmar dinna. Ala. Mi yeqqim ɣef ẓẓru-inna, ad yeqqim ɣef ẓẓru dihin, ad yeqqim ɣef tparpant, ad yeqqim. Xas ma yerwa, ala a Dda Ḥmed, xas ma yerwa tiɣemmar, umeɛna ad yelmed. Ad yelmed, d ṣṣeḥ, ad yelmed à la source. Ah oui, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛni. Laṣel di tuddar i yella. D ṣṣeḥ, d lḥaǧa lɛali. 15 sna, arraw-iw ma kecmen ar lakul dagi di Fransa, ma sɛun 3 snin, yiwen wawal s trumit ur t-ssinen ara. Ḥefḍen tarumit am wakken i nḥeffeḍ taɛrabt neɣ tarumit di tmurt. Et ma d-kecmen s axxam, ttaǧǧan tarumit am isebbaḍen di berra. Au seuil de la maison, au seuil de la porte. Ah oui. Ɣef umnar n tewwurt. Taqbaylit, ha? Iḥemmlen tamurt n Leqbayel kter n Fransa. Wala kif kif, aḥeqq Rebbi, ula d nekkini arraw-iw ma ẓriḍ, c'est important. Tarumit-agi ma heddren-tt akk deg uxxam, akk deg uxxam nhedder ala taqbaylit. Ulac tina, ma ara awiɣ arraw-iw les vacances ar tmurt, ur ttawiɣ ara les jouets yid-i. Arraw-iw akken ara awḍen ar din ad ruḥen s aɣebbar. Nitni akked warrac n taddart. Neɣ taḥlaǧaṭ, ma yectwa. Ah oui. Ay, ay, ay. Mmi atan deg isaffen. Atan deg ubrid-nni n Ɣubarad, ad xedmen taddart, ad ruḥen ad xedmen ilfan, tameddit ad d-awin acu yakk tessen ayen ala hamqennin. Ad ruḥen ad qqimen deg winna di tiṭ-agi. Awa, tura mačči d ilfan i ttṣeggiden, tura d aɛraben i ttṣeggiden setten-ten. Awa, mazal-iten ḥalal. D ilfan. Ay, ay, ay. Ur ssen ara leḥram. Ur ssen ara leḥram, ṣafi. Ala, ssen leḥlal. Leḥlal kan. Donc, xir ad ṣeggden. Ɣef wayagi a Dda Ḥmed, taqbaylit, taqbaylit, yiwet kan i yellan. Ma d-tiniḍ yiwet taqbaylit-is, winna isem-is asfuǧǧeɣ. Ma d taqbaylit, yiwen kan ubrid i tesɛa. Ɣer yiwen. Am tidet-agi d-tenniḍ akka, tidet i teqbaylit, yiwen wawal i yellan. Ad s-tiniḍ, ma tiniḍ di taddart-nwen, ad k-inin wagi yessen taqbaylit. Mačči d lehdur i yessen, yefṣel ddunit. Yeẓra acu d-yewwi lḥal. Akka. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Allah. Eh oui, tidet, taqbaylit-agi daɣen tular ili rrar, am d-iniɣ ṣṣeḥ, surtout tameṭṭut. Nekni, anwa ɣ-d-isekkren d tameṭṭut, anwa i ɣ-d-isɛan d tameṭṭut, anwa i ɣ-isḥefḍen taqbaylit d tameṭṭut. I ugadeɣ ma yella tameṭṭut, atan ad twaliḍ zzwaǧ ur ttezwaǧen ara tura, atan tilawin-nneɣ ad ttaɣen iɛerbuben, imagine-toi, ad teɣbu ccetla, a Dda Ḥmed. Ah, twalaḍ, yenna-t-id Lwennas déjà. Ma ar truḥ ccetla-nni dayen. Ad teɣbu ccetla. Ad teɣbu ccetla. Akka neɣ aya. Ad teɣbu ccetla. Nutni, wigi nesɛa akka, ula ad iruḥ ad izweǧ ɣef yiman-is, ad yettɛassa akka, ad d-tiniḍ timɣarin n Fransa, ma s-d-tefk lekwaɣeḍ neɣ ala. Nuɣ akk tilawin d tiqbayliyin, ad nruḥ-d ar Fransa. Alors, ayen tettmenniḍ akk ad taweḍ. Yelli asmi tella d tamecṭuḥt, a Dda Ḥmed. Tekcem-d yiwen ubrid akka tesɛa 4 snin, texdem-iyi-d akka: "A maman, sɛiɣ yiwen umeddakel di lakul." Nniɣ-as: "Amek akka iga umeddakel-agi-inem?" Armi ruḥeɣ walaɣ, ufiɣ d aberkan, dɣa qqimeɣ imir-nni, ṭṭfeɣ aqerru. Ay apuha yinsi-inem. Ay ddiɣ, acu kem-yewwin ar da? Ass-nni uɣaleɣ ɣer lakul, texdem-iyi-d akka: "Maman, d acebḥan, muqel kan ifassen-is." Nniɣ-as: "Teẓriḍ?" Ah, da. Ar tura, ad tkecmeḍ tamurt, d akka mazal mecṭuḥeḍ. Ɣur-m acu txeddmeḍ. Ala, d ṣṣeḥ, ḥeqq Rebbi. Ata dagi Fransa, d tiqbayliyin, à cause n Leqbayel-agi, aṭas n Leqbayel i yetmesxren fell-asent. Uqbayli yella, umeɛna d winna ad nejmeɛ. Imi le problème, d'un côté, wala ar s-tefkiɣ d lḥeqq, axaṭer aṭas n Leqbayel, aṭas n tlawin i ɣ-d-issawalen akka ttwakellxent s Leqbayel. Imagine-toi, truḥ-d teqcict deg wayenat di l'Ukraine, ar yiwen uqbayli, tella teqqar l'Ukraine tranquille ɣef yiman-is, idragi-tt-id yiwen uqbayli, ruḥ-d ad nezweǧ wihin, akka, Facebook, xdem axeṣṣar. Meskint truḥ-d. Asmi d-tewweḍ ar Paris, tɛac ɣur-s ssmana, iḍeqqer-itt ar berra. Iḥun Rebbi, d l'église i tt-ijemɛen, Emmaüs i tt-ijemɛen. Umbeɛd syin-a, wet, wet, tuɣal temmuger-d Arumi, han yuɣ-itt Urumi-nni, tezweǧ yid-s. D tin i d-isnulfan awal-agi, les kabichous. Tettali-d ɣur-i les lives, teqqar les kabichous. Umeɛna a Dda Ḥmed, mačči yiwet n ṭumaṭict ilaq ad tesserku akajut. Mačči yiwet, justement. Awa, mačči yiwet. Mačči yiwet. A Dda Ḥmed, ulac tirect ur nesɛi ara akerfa. Meɛna le problème ilaq ad d-akin. Ad nmuqel, muqel, il faut ad nettmuqul une bouteille à moitié pleine, mačči à moitié vide. Ad nmuqel ayen yelhan, ad nehḍer fell-as. Ad s-nettak, ad s-nettarra iɣes, ad yuɣal ad yesɛu. Ha? D ṣṣeḥ. Ur ilaq ara ayen n diri, ilaq ara ad yesɛu leɣri ɣer-neɣ. Ilaq d ayen yelhan kan, awal ẓiden yeṭṭeḍ tasedda. Donc, ad s-répondre kan i wagi, Uznam Ridi, voilà le racisme en direct. Non, on parle pas de racisme, on n'est pas raciste, mais ad nehder ɣef teqbaylit, on a besoin d'enfants. Taqbaylit, on a besoin tiḥdayin ad aɣent iqbayliyen. Aɛraben, Aɛraben, yenna-yasen Lwennas, Leqbayel d Waɛraben mačči d atmaten. Mais d ṣṣeḥ, ayɣer? Axaṭer ma neqqim-d ar ṭṭabla, akkagi neɣ akkagi, wi kečč mačči d gma, acu k-yerran d gma, am mmi-s n takna n yemma. Voilà. Ma teqqimeḍ ar ṭṭabla. Ɛuqba akked Aksil, Ɛuqba akked Aksil, d tinna. Ad nehḍer, nekkini ad k-n-hedreɣ. Ala, wigad-agi n tura. Ad k-n-hedreɣ s teqbaylit. Keččini ad iyi-d-terreḍ, ad iyi-d-tiniḍ ma fhemtc, ṣafi acu k-yerran d gma. Nekkini ḥesbeɣ-k d gma. Axaṭer ma thedreḍ-iyi-d s tinna-inek, s taɛrabt. Akin fehmeɣ. Nekk fehmeɣ. Ṣafi d nekkini. Illa ma teqqimeḍ s tinna-inek. Akka, weltma Malika, ḥuddu ḥunu fell-am. Acu tesɛiḍ akka awal aneggaru akk i wigi kem-id-yettwalin? Atna d les j'aime, les cœurs, sidi. Ad ken-yeḥrez Rebbi, aytmaten-iw. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa, kemmlet kan akkagi. Ncallah ad nessiweḍ ar lmerɣub-nneɣ. Ha? Voilà. Neɛra-nneɣ nedda ḥafi di tegmat. Lameɛna akken yeqqar Lwennas, wi ɣelḍen ar d as-neɛfu, ur yeksan ḥedd lɣerḍ-is, wi xedɛen ar d as-necfu, ad t-nessemlil d lefɛal-is. Ba, ba, ba. D asdegdeg. Ha, d asdegdeg. Ḥuddu ḥunu fell-am. Ihi, lxaṭer-im dɣa taɣect-agi ara d-xedmeɣ akka tura. Tanemmirt-im, ruḥ ad testeɛfuḍ ciṭuḥ. Akka. Tanemmirt-nwen, semmḥet-iyi, rẓiɣ aqerru-nwen. Ala, au contraire, xaṭer, tout le monde qui est content, je vois que des très bons, ḥaǧa, de toute façon, les commentaires akk lhan, voilà. Ih, ma bɣan ad, daɣen ad, acu ara sen-nexdem? Ula d-nenna. Allez, tanemmirt-im. Nnan-ak, awer d-yefk yiger-ik asennan, ma ulac ad tmegreḍ s ufus. Voilà. Ma ur d-nenna ara ɣer-neɣ, ulac anda ɛeksen lɣiḍ. Win yebɣan ad yesɛu, yebɣan ad yesɛu, ruḥ, arur, zur. Arur, zur. Qqaren diɣen takit, tafunast-nni d-yurwen inisi. Ad temceḥ, ad s-ddun isennanen, ad teǧǧ. Awer d-terweḍ inisi, ma ulac ad tmecḥeḍ. Allah ibarek. Ah, tanemmirt, ḥuddu ḥunu fell-am. Tanemmirt a Malika. Je te remercie infiniment. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥit. Donc, akka twalam, nesla-d i Malika Meɛtub, ɣef ay tesbabbayem, ur ẓriɣ ara acuɣer, nekkni s Leqbayel akka i nga, si zik akka diɣen, si zzman akka. Lufan, quand même, ad nuɣal tura d lɛibad, nettixret akk i ccɣel-agi. Eh ben, sincèrement, yettuɣaḍ lḥal. Yettuɣaḍ lḥal ma tselleḍ akk akkagi, ma tselleḍ des femmes comme ça kabyles i yeṭṭfen, malgré akk leɛtab-nni, akk ẓram amek, ma wen-iniɣ leɛtab, leɛtab. Leɛtab, ma tselleḍ i lehdur qerriḥen, ahan d tameṭṭut, am tura, am nettat, qui a connu pas mal de hauts et de bas, des dodanes, sincèrement, c'est dur, c'est dur, c'est dur. Allez. Ad nwali, normalement, d tagi. Chanson, normalement, d ta. Avec Premium, regardez des vidéos sans pub et sans frais. Commencez un essai gratuit dès aujourd'hui. Petit écolier. Avec du blé français, plus durable et plus responsable, et du